fadó mar a thoisíonn na scéalta, bhí ollmháthair ársa ann agus thug na daoine adhradh mhór di. Ní amháin go raibh baint aici leis an nádúr, bhí baint aici fosta le gluaiseacht fuinnimh, leis an t-uisce, le chruthaíocht, le huathúlacht agus leis an inspioráid. Thart ar an domhan tuigeann na daoine dúchasacha Dia mar fuinneamh baininscneach agus an domhan mar mháthair chothaíoch. Roimh ré na Críostaíochta agus roimh na Ceiltigh fiú, deirtear go raibh scaifte sa tír seo darbh ainm an Tuatha Dé Danann. Maidir le na hamanna i bhfad siar, cha dtig linn a bheith cinnte cárbh as a dtáinig na rianta atá le feiceáil inniu. Creideann roinnt daoine gur treibh de chuid Iosrael iad an Tuatha, ach creideann roinnt eile go bhfuair siad ainm s'acu toisc go dtug siad adhradh do bandia darbh ainm Danu. Is suantasach an scéal é go bhfuil bandia darbh ainm Danu i traidisiún ársa an Ind fosta. Tá bandéithe Hindu fosta i mbéal an phobail san oirthear, ach ní smaoineann muidinne ar Dia mar bean níos mó. Taispeánann an bandia í féin i dtrí gnéithe, an ainnir, an mháthair agus an seanchailleach. Deirtear gur mhair an ollmháthair níos faide in Éirinn ná in áiteanna eile san iarthar, agus tá gach aon dealramh air gurb í Síle na Gaoithe ceann de na rianta a d'fhág sí. Mar chailleach léiríonn Síle cumhachtaí an nádúir curtha i ngéill, mar a bhíonn siad sa gheimhreadh. Ach cosúil le geallamhaint an earraigh, tá comharthaí ann go bhfuil fonn uirthi athbheochan a thoiseacht. So Síle na Géag to me represents the deep-rooted power of the sacred feminine. So for me, connecting with Síle na Géag energy is about connecting to our ancient wisdom and um, connecting to our power as women. It speaks to me of flow, of the tides, of our menstrual cycles, of our ability to create and nurture. And at this time um, in the world, it talks to me of really our ability to tap into the wisdom of the crone, but also um, tap into the wisdom of rebirthing and creating the world that we know to be in our hearts. So Sheila, Sheila, Sheila na Gig, she is a rock and roller in this world from a long time ago, from way, way back. Sheila na Gig has been the presence to me, and what she means to me is she really means when we get to that place of vulnerability, when we can show that place of vulnerability to ourselves or to another person or, or whatever way it is, maybe it's only to ourselves that we show the vulnerability. But in that vulnerability, there is treasure, there is new birth, there is juiciness. And why do you think the monks had, you know, her sitting up above the entrance of the church? Bhuel, tá léar mór Síle na Géag le feiceáil ar mainistreacha Cholm Cille. B'fhéidir gur b'fhéidir gur dearcadh conspóide é ach i mo thuairimse bhí Colm Cille sórt ina draoi. Cosúil le na draoithe thuig sé an tábhacht millteanach a bhaineann leis an bandia agus le bheith i gcomhcheol leis an mbandia caithfidh tú glacadh le dlíthe an nádúir. Deirtear go raibh Niall Noígíallach ina shin-seanathair do Cholm Cille. So sa bhéaloideas deirtear go raibh caidreamh collaí idir Niall agus an chailleach agus ansin d'athraigh sí ar ais. go Eanáir agus thug sí ceannas na tíre dó agus cead dó bheith an tArd-Rí. Dar liom, tá an Síle fíor tábhachtach sa lá atá inniu ann fosta mar tá baint aici le féin-cheannais agus tá an ceist sin iontach iontach ábhartha faoi láthair. Nuair a bhí mé ag dearadh an Síle don tionscadal seo, thóg mé rud fíor suntasach faoi ndeara. Sa Leabhar Ceanannais tá pictiúr ann d'Eoin Soiscéalaí. I mo dhearcadh, tá fáinne soiléir le feiceáil ina chlóca. So tá Muire agus an leanbh sa Leabhar Ceanannais fosta, so d'úsáid mé clóca agus gruaig Eoin agus aghaidh agus cíocha Mhuire chun an síle seo a dhearadh. Maidir le míniú na focail Síle na gCaoch, is ainm coitianta í Síle in Éirinn agus fosta san Ind. Is cosúil gur tagairt don slua sí í an focal fosta. Sa bhéaloideas, deirtear gur chúlaigh an Tuatha Dé Danann siar chuig na liseanna sí tar éis cathanna móra le na Ceiltigh. Má chreideann tú é, tá siad fós ag spreagadh samhlaíocht na ndaoine ag caint linn fríd na caoláiteanna. Tá sé soiléir go leor cad chuige an tagairt ar caocha. Ach goidé faoin focal gig? Is suantasach an rud é ach tá Sanscrait agus an Ghaeilge muinteartha lena chéile, agus tá seans maith ann go dtagann gig ón focal ghee, sé sin im, ón mbó beannaithe. Tá sé suimiúil toisc go bhfuil trácht ar eallaigh tábhachtacha is bó beannaithe na draoithe fite fuaite sa bhéaloideas. Ach conas a tharla Síle na gCaoch ar an trá? Bhal, ar an gcéad dul síos tháinig grúpa mná le chéile le linn na dianghlasála chun chúrsa grianghrafadóireachta a dhéanamh ar Zoom. Um, well, this group of ladies came together um, through Femlens. Um, so Femlens is um, an NGO, a charity organisation set up to um, train and support women to become photojournalists, essentially. The lady set it up, um, Kate, she's from Estonia, um, and she contacted us, the National Women's Collective. So we found creativity um, is a great tool for empowerment um, and connectivity. Um, so the women that joined the program, they all came from different backgrounds and different spectrums. None had never thought about taking photos. They would just about take a photo, maybe put it on Facebook, and that was it. But there's so much more to it for what Kate has shown us through Femlens. And it was quite intense um, because it was involved like eight weeks, um, two nights a week. Um, but out of those women, um, I think there was three from three from Dublin, four from Dublin actually, um, and then I think 10 or 11 from Donegal, and they all stuck together, which I am totally amazed about for two nights a week. And actually, it went from I think eight weeks to a lot longer than eight weeks. Um, so it was really lovely to see how a group of women that men didn't know each other um, sort of gelled. Some of the journeys, and I, I've said this to the women, and I don't hope they don't think I'm being patronised. I'm so proud of them because the things that they've captured, some of them are going for so many different things, like you know, grief, loss, um, personal loss, um, domestic abuse, you know. And one of the ladies said she got out just before COVID hit. What would have happened had she not got out before COVID? Because we know the situation with um, people not being able to, to escape their abuser essentially. Just the micro situation that we have in Donegal, um, you know, not knowing what's happening with your home and the safety of your home, and all through that, and other things as well that like there was like a young mum and she was like found her thing through getting on Zoom and like being with women twice a week, you know. Um, so it's brought out this, it's nurtured actually, that's, I think that's the word, it's nurtured this thing that was already maybe inside somebody but they didn't recognize it. Yeah, creativity and the arts has a is a massive tool for change and um, some people don't recognize that, but it, it does. Bhuel, thosaigh muid le grianghrafadóireacht agus ansin rinneamar cúrsa físeán, cúrsa gairid. Agus bhí sé nádúrtha i ndiaidh sin go raibh muid ag iarraidh obair le chéile go cruthaitheach. So, conas a tharla Síle na gCaoch ar an trá? Bhuel. Bhuel, b'fhéidir go bhfuil an locht ar Tori. Chuir sí suas pictiúr ar WhatsApp, píosa ealaín a rinne sí féin agus níorbh fhada gur thosaigh an craic go raibh siombail thorthúlachta i gceist agus i ndiaidh sin chuir Yvonne pictiúr do Síle na gCíoch suas, ceann a rinne fear chéile s'aici, fear a fuair báis le déanaí. So, ag an am sin bhí na srianta ann agus níor bhuaileamar le chéile go fóill. So bhí an dea-smaoineamh ag Caroline teacht le chéile amuigh faoin aer agus píosa ealaín a dhéanamh ar an trá. So, níorbh fhada go raibh sé, go raibh Síle déanta againn agus i ndiaidh sin chuir Tori pictiúr eile suimiúil suas ar WhatsApp. Pictiúr dá seanmháthair s'aici, bean darbh ainm Sheila. bean ón Ind agus í ina luí ar an trá agus céard a bhí in aice léi ach bandia déanta amach as gaineamh. So, comhtharlú deas a bhí ann agus b'fhéidir gur comhartha a bhí ann fosta ón mbandia go raibh muid i gcomhcheol léi, go raibh muid ar an ar an ar an mbealach cheart. It was a really exciting day. It was um, you know, it had two generations. There was women, there was women and their children, uh, there were friends, there were, um, but the sea was there and the sand and the energy. We called in the energy of the Sheila and we, we called in that sacred space and opened the sacred space to be in uh, divine right harmony for this creation to come into being. Coming from that place of spontaneity, of creativity, so we really weren't that sure what was going to happen other than that a Sheila would be made on the beach and that we as women would come together uh, to share our passion for being women. Um, but in the end up, you know what? We worked as a tribe and we actually looked like a tribe. And we were of that tribal spirit to bring forward the blessing of Sheila to Donegal on the beach. So I have to say that um, working creatively um, was something I really needed to do and I really needed the connection with new people and new women and new something new and, and I really feel even now and continuously we need to shake it up and find new ways to be creative because the old normal, forget about it. We're moving new time, we're moving out into new paradigms. So the group for me was an opportunity uh, to connect with women who really appreciate the beauty of life in all of its aspects. So the light aspects of life and the dark aspects. And it was also an opportunity to meet um, these amazing storytellers who told their heartfelt stories through photographs. Is onóir a bhí ann ceangal croí domhain a chothú le na mná seo. Ó am go ham, tagann grúpaí daoine le chéile agus tarlaíonn draíocht. Tá fuinneamh speisialta i measc na mná seo agus tá siad faoi lán sheoil. B'fhéidir go bhfuil an bandia ag cuidiú leo is iad ar bís le dea-scéala an chruthaíochta. Yes.